power. La droite de Dieu, c'est la puissance. I command that spirit to lead you in the name of Jesus. Et cet esprit te quitte dans le nom de Jésus. You must mean it if you agree with me. Vous devez le croire. You mean it? Vous le croyez? That that spirit must lead you. Que cet esprit doit te quitter? I can't hear you. Say, I mean it. Dis, je le crois. That spirit must lead me. Cet esprit doit me quitter. The spirit of destruction. L'esprit de destruction. The spirit of killing. L'esprit de meurtre. The spirit of stealing. L'esprit de vol. Espíritu de robo, de destrucción, ahora debe dejarnos en el nombre de Jesús. Ore. Prie que l'esprit qui tue, qui vole, qui In the dérobe, name of Jesus, I command you, devil, toi diable, leave my people. laisse mon peuple. You devil, Tu demonio, leave my people. deja mi pueblo. Come on, come on, come on, come on, come on. Help, help, help. You evil spirit, Toi esprit mauvais. I say, leave my people. Tu espíritu inmundo, Leave my people. deja mi Leave pueblo. my people. Laisse mon peuple. Leave my people. Deja mi pueblo. Say, you must leave me. Tu dois me quitter. In the name of Jesus. Tú debes dejarme. I say, leave me. Laisse-moi. In the name of Jesus. Déjame en el nombre de I can Jesús. hear you. Dis, laisse-moi dans le nom de Jésus. Y tú debes dejarme en el nombre de Jesús. Que l'esprit te commande à cet esprit. Change. Regardez, le feu du Saint-Esprit est là. Les démons sont exposés. Leave me. Laisse-moi. With all your sickness. Toda tu With all enfermedad your disease. Avec tes maladies, laisse-moi. In my bones. en mis huesos, In my kidney. Dans mes reins, dans mes In os. my liver. en mi riñón, en mi You evil hígado. spirit. Toi, esprit impur. Leave my Tu people. espíritu maligno, Say, leave me. Laisse-moi. In the name of Jesus. déjame en el nombre de Prayer. Jesús. Dis, esprit impur, avec tes maladies dans mes os, dans mes reins, laisse-moi dans le nom de Jésus. Watch the screen. See blood substance the older woman is vomiting out. She's been set free right now from the poison in her system. I see people vomiting. All the poisonous substance in their system. Continuez à prier. Commandez aux esprits impurs de vous libérer, de vous glisser dans le nom de Jésus. Watch your screen. Continue to watch your In screen. the mighty name of Jesus. Dans le nom de Jésus. En el nombre de Jesús.
in your body to leave you. J'ordonne toute maladie de te quitter. Say, you sickness Tu enfermedad in my blood, Dans mes sangs, in my en mi bone, sangre, in huesos. my liver. dans mes sangs, I command you t'ordonne to leave me En mi hígado. in the name of Jesus. Ordeno que me dejes. Prayer. ordonne à toute maladie dans ton sang, dans tes os, de te quitter dans le nom de Jésus. Ouvre la bouche et prie. Ahora mismo ordene que toda enfermedad en sus huesos, en su sangre, le dejen en el nombre de Jesús. Come on. Continue to watch your screen. See what the people are vomiting out from their system. Blood substances, different substances from their system that are poisonous. Remember, Command Satan, it out. Command it out. Command it out. Ordonne-leur de sortir. Échela fuera en el nombre de Jesús. Le feu et la puissance du Saint-Esprit en train d'exposer les œuvres des ténèbres. Say out. Disons, Say out. Fuera. Say out. Dehors. Say out. Sors. Say out. Fuera. Say out. Sors. In the name of Jesus. Fuera en el nombre de Jesús. Prayer. dis sors dans le nom de Jésus. Priez. Oren. Où que vous soyez, soit en accord avec le nom de Dieu, priez que toute maladie quitte votre sang, vos foies, les reins et vos organes dans le nom de Jésus. Ahora mismo echo fuera toda enfermedad de su cuerpo en el nombre de Jesús. viewers out there, this is the time of your deliverance. Distance is not a barrier. The spirit that kills, steal, and destroy are being exposed, and the afflictions they are put in the life of people are being flushed out right now. Use your faith to put a demand right now. Distance n'est pas une barrière. Open your lips and come against the sickness. Come against disease. Come against disease. In your blood, in your blood, in your fluid, in your tender, in your liver. Begin to come against disease. Ouvre ta bouche, ordonne à la maladie dans ton sang, dans tes reins, dans tes tendons, de te quitter dans le nom de Jésus. Ahora mismo abra sus labios y venga en contra de toda enfermedad en el nombre de Jesús. Come against them. Come against them. Ordonne à la maladie de sortir dans le nom de Jésus. Watch your screen. Venga en contra de Watch ellos y your observe screen. su pantalla. Come against them. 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 Watch the screen and see what that man is vomiting out. That is clot of blood from his system. What Satan has planted in his life is what is being uprooted right now. In the name of Jesus. Dans le nom de Jésus. En el nombre I de command Jesús. that disease out. J'ordonne à cette maladie de sortir. That disease out. Ordena esa enfermedad That fuera. disease out. Maladie sort. That disease Esa out. enfermedad That fuera. disease Cette out. maladie sort. In your kidney. En su riñón, In your liver. Dans votre foie. In your blood. en su hígado, In your sangre, bone. Dans votre sang. In your tendon. en su hueso Say sanguíneo. out. Dans vos os. Prayer. Priez toute maladie dans votre sang, dans vos reins, dans vos tendons de sortir dans le nom de Jésus. Ahora mismo ore que toda enfermedad en sus huesos, tendones, sangre, salga fuera en el nombre de Jesús. Keep watching your screen, viewers all over the world. It is happening live and direct. There is anointing in the house right now. Begin to use your faith. Wherever it is located. In your blood. Dans votre sang. Say Donde out. sea que esté, di Say fuera. Dis out. sort. In your kidney. Dans vos reins. En tu In your riñón, liver. Dans votre foie. Say out. en tu hígado,
Viewers all over the world, Téléspectateurs, Espectadores, wherever that disease is located in your body, où qu'on soit la maladie, donde sea que esté esa never enfermedad, a sickness Jesus cannot heal. no hay enfermedad Never a que Jesús disease Jesus cannot cure. no pueda sanar. Never a body Jesus cannot bear. aucun problème, Jésus peut I résoudre. command that disease to leave you in the name of Jesus. Cette maladie te quitte dans le nom de To Jésus. leave your blood in the name of Jesus. Ordeno que esa To leave enfermedad your kidney in the name of Jesus. te deje en el nombre To de leave Jesús. your liver in the name of Jesus. Te quitte ton foie dans le nom To de Jésus. leave your bone in the Que name of deje, Jesus. que deje tus huesos. Whatever name, call it. Quel que soit son nom, Whatever name, call it. Cualquier nombre que tenga, Never a disease Jesus cannot cure. aucune maladie Jésus ne puisse Be guérir. cured in the name of Jesus. sé curado. Be cured in the name of Jesus. Sois guéri dans le nom de Jésus. Be cured in the name of Jesus. Curado. Leave my people. Laisse mon peuple. Deja mi pueblo. Open your lips and say, leave me in the name of Jesus. Déjame. Abre tus labios y You di, disease, déjame. I command you to leave me in the name of Jesus. Je t'ordonne, maladie, de me quitter. You sickness, I command you to leave me in the name of Jesus. Tu enfermedad te ordeno You que me dejes. infirmity, I command you to leave me in the name of Jesus. Infirmité part dans le nom de Jésus. Leave me in the name of Jesus. Déjame en el nombre de Jesús. Leave me in the name of Jesus. Laisse-moi dans le nom de Jésus. Leave me in the name of Jesus. Déjame en el nombre de Jesús. Prayer. Priez, ordonne la maladie de laisser dans le nom de Jésus, de quitter dans le nom de Jésus-Christ. Prie. Ora en el nombre de Jesús, que toda enfermedad te deje. Beaucoup vous allez toucher votre écran et prier. Que cette maladie parte dans le nom de Jésus. Et quitte ton sang, tes os, tes reins. Dans le nom de Jésus. Parlez, priez. En este momento, espectador, únase a la oración masiva con el profeta TV Joshua. In the mighty name of Jesus, God, Jésus. En el nombre de I Jesús. can feel the atmosphere. Je sens l'atmosphère. Holy Ghost, ¿Puedo sentir la atmósfera? Holy Ghost, Saint-Esprit. Espíritu Holy Santo. Ghost, Espíritu Holy Santo. Ghost. Saint-Esprit. Look at the screen. As the mass prayer was going on with Holy someone, Ghost, Saint-Esprit. Espíritu Holy Santo. Ghost, Saint-Esprit. Holy Ghost, Espíritu Santo. Holy Ghost, Saint-Esprit. Holy Ghost, Espíritu Santo. Holy Ghost, Saint-Esprit. Holy Ghost. Espíritu Santo. My name is. There is a woman over there that is bleeding now, right now. It's bleeding, it's bleeding, it's bleeding. There. If you don't trace her, she will be there. Please, usher. Trace her. She's bleeding. She's bleeding. Il y a une femme qui saigne. Hay una mujer que está sangrando. My name is Venube Emmanuel Udwen. My name is Venube Emmanuel Udwen. My problem that brought me to Synagogue Church of All Nations was nose cancer. As the mass prayer was going on, blood started coming out of my nose. This is the medical report that confirmed it. you heard it from the brother. He said the problem that brought him here today was the problem of nose cancer. As the mass prayer was going on, he felt something burst from his nostril, and this blood you are seeing on the floor started coming out, the cancerous blood. At the table. Put it on the screen. C'est un bandit qui est venu prendre le cancer du nez. Lorsque l'homme dit à prier In the mighty name of Jesus. dans le nom de Jésus. You listen to that? Nose cancer. Never a sickness Jesus cannot heal. He said he has nose cancer.
Watch your screen. That's the medical report he came here with today, showing the problem that he has nose cancer. As the man of God was offering the mass prayer, he felt something burst in his nose, and that is how this cancerous blood started pouring out. How do you feel now, brother, now that this cancerous substance has come out? Pain is gone. I feel free now. No more pain. I feel free now. No more pain. To God be the glory. Stretch your hand, stretch your hand, stretch your hand. Stretch your hand. Étendez les mains. Cancer is deadly disease. Whatever that disturb your peace, Qu'est-ce qui fait ta paix? peace of your blood, Cualquier cosa que perturbe su paz. peace of your kidney, La paix de ton terrain. peace of your liver, La paz de su hígado, riñón. peace of your bone. La paix de tes os. I command them out in the name of Jesus. La paz de sus huesos la echo fuera. Je leur ordonne de sortir dans le nom de Jésus. La echo fuera en el nombre de Jesús. Out in the name of Jesus. Sors dans le nom de Jésus. Fuera en el nombre de Jesús. Out in the name of Jesus. Sors dans le nom de Jésus. Fuera en el nombre de There's a Jesús. woman bleeding. Please, the usher, take it, locate her and help her. Out in the name of Jesus. Sors dans le nom de Jésus. Fuera en el nombre de Jesús. Out in the name of Jesus. Sors dans le nom de Jésus. You cannot live with pain, disease, affliction. You are a child of God. Your body is a body of temple. Out in the name of Jesus. Sors dans le nom de Jésus. Fuera en el nombre de Jesús. In the name of Jesus. Dans le nom de Jésus. En el nombre de Jesús. Right now, whatever you might have eaten, you might have drinking. Toi que tu as mangé. Whatever poison, you cosa might que haya have drinking comido. or you might have eaten. Cualquier veneno que I haya command them comido. out in the name of Jesus. J'ordonne au poisson de sortir dans le nom de Jésus. Lo echo fuera en el In nombre the de blood Jesús. of Jesus. Dans le sang de Jésus. En la sangre de Jesús. In the name of Jesus. Dans le nom de Jésus. Flush Nombre them de out, Jesús. flush them out, flush them out. Expúlsalo, Open your lips, begin to flush them out. Ouvre ta bouche. Whatever you might have drinking, Quoi que tu aies you might bu have ou eaten mangé in your dream. dans le rêve, purge-les par le sang de Jésus. Cualquier cosa que usted haya comido o bebido en sus sueños, expúlselo, échelo fuera en el nombre de Jesús. Quoi que tu aies pu boire ou manger dans le rêve, qui provoque la maladie, purge cela par le sang de Jésus. En este momento, únase a la oración masiva y ponga su mano sobre la pantalla en el nombre de Jesús. Watch the screen. You can see different people right there vomiting out all the poisonous substance in the system, both within the auditorium and at the overflow section. In the mighty name of Jesus. You deserve excellence. That is my birthday gift for you. Vous méritez l'excellence, c'est mon cadeau d'anniversaire. Tú mereces la excelencia. Este es mi regalo de cumpleaños para ti. Vous méritez l'excellence, c'est mon cadeau d'anniversaire. Don't forget the message today. There's a mighty force I cannot resist.
that's always speaking to my heart. That is the Spirit of Father saying, your people, their situation is a preparation. Amen. And it is time now to go. I say your challenge, it is time to go. Vos problèmes, c'est le temps de partir. Tell your situation, it is time to leave. Dile a tu situación, es tiempo de que te vayas. Your challenge, it is time to leave. Tu as un problème, c'est le temps de It is partir. time to leave. Es tiempo de que te You vayas. sickness, it is time to leave. Tu as maladie, c'est le temps de You partir. disease, it is time to leave. Tu enfermedad es You hora que te affliction, vayas. it is time to Tu as leave. affliction, c'est le temps de You partir. challenges, it is time to leave. Tu desafío, I say vete. leave. Pas. Leave. Pas. Prayer. Vete en el nombre de Jesús. Dis à tes problèmes, c'est le temps de partir. À la maladie, l'infirmité, c'est le temps de partir. Dis-le pas. Ahora mismo dile a tu situación, a tu enfermedad, a tus desafíos que se vayan en el nombre de Jesús. God says it is time for you to leave. You disease, it is time for you to leave. C'est le temps de partir. You affliction, it is time for you to leave. Tu as maladie. Leave my people. Tu aflicción, In deja the mi name pueblo. of Jesus. En el nombre de Jesús. Leave my people. Laisse mon peuple. It is time to leave. C'est le temps de partir. Leave. Pas. Leave. Es hora que te Leave. vayas. Vete. You affliction. Tu aflicción. You affliction. Tu as affliction In the bone. dans les os. You affliction. Tu aflicción. In the kidney. En el riñón, You huesos. affliction. Tu affliction. In the liver. Dans le foie. You affliction. In the blood. Tu aflicción You en la affliction. sangre. Tu You affliction. Tu affliction. You affliction. Tu It is aflicción. time to leave. Es tiempo de que te Leave vayas. my people. Deja mi pueblo. In the name of Mon Jesus. peuple dans le nom de Jésus. En el nombre Command de leave. Jesús. Command leave. Command leave. Command Dis-lui leave. de partir. Dis-lui de Open your partir. leave. Begin to command leave. Ordena Leave. que se Leave. vayan. Ordena que se vayan. I Abre tus command you to labios. leave. Je t'ordonne de partir. Leave. Pars. Ordeno que te vayas en el nombre de Jesús. Ouvre la bouche. Ordonne à l'affliction, à la maladie de partir dans le nom de Jésus. Je laisse en train de prier que l'affliction dans vos os, dans vos reins, dans vos organes vous quitte maintenant dans le nom de Jésus. In Jesus Christ's name we pray. Right now begin to confess your freedom. En este momento confiesa tu libertad. Confess your freedom. Confessez votre liberté. Confess your freedom. Confiesa tu Viewers, libertad. Téléspectateurs, begin to confess your freedom. confessez votre liberté. Confess your freedom. Espectador, confiesa su libertad. The disease is leaving. La maladie part. The affliction is leaving. La aflicción, la enfermedad se van. They are leaving. They are leaving. They are leaving. Confess your freedom. Elles s'en vont. Confesse-le. Begin to confess your freedom. Confesse ta liberté. Ellos están yendo. Confiesa tu libertad en este momento. Elles sont en train de partir. La maladie et l'affliction, confessez-le. Watch your screen. A while ago, the man of God gave a word of prophecy that a woman who is bleeding should go to the ladies and check herself, and you can see right now. Confess your freedom. Confesse ta There is liberté. still one. There's another one. This one is a clutch. The clutch came out like a ice block. It quickly run to the restroom. I think it's falling. It should not hide that testimony, please. Before we leave here, you come out. Come out, come on, come on. God is giving you a sign that it is time for your freedom. There is another woman. There is another woman. And those
It's a sign that all of us that have similar problem and the same problem, whatever challenge you have, is gone. Happy birthday. Joyeux anniversaire. You know you cannot celebrate with disease, with pain. You need freedom. Happy birthday. Feliz cumpleaños. Les maladies sont parties. Joyeux anniversaire. Dios les está dando señales de que ustedes han sido libres. It's living. I can see them living. Je les vois partir. I mean your challenge. I see them living. Puedo ver tu desafío This is saliendo. why you have to begin to confess your freedom. I see them living. Je vois les problèmes They are partir. living. Elles s'en vont. They are living. Elles s'en vont. They are living. Confiesa They tu are libertad. living. Ellos están yendo. Your confession will speed it. Will speed it. Will speed it up. Will speed it. It Ta will speed confession- that journey. Ta confession va. They are living. They are living. They are living. They are living. Elles s'en vont. Les In maladies. Jesus Christ's name we pray. Viewers all over the world, Téléspectateurs. I see them living. Espectadores, puedo verlos I'm yéndose. seeing them living you. Je les vois vous quitter. Right now, begin to confess your freedom. Empieza a confesar tu libertad. Confessez, Confess your freedom. confessez votre I'm liberté. restored. Et soyez restaurés. Soy I'm restaurado. reseated. Et soyez régénérés. Come on, confess your He sido freedom. regenerado. Confiesa tu libertad. Confesse la liberté. L'homme de Dieu dit qu'il voit les maladies et l'affliction en train de vous quitter. Confessez-le, ça va accélérer le mouvement. Ils vont vous libérer, vous quitter tout de suite. Ahora mismo confiesa tu libertad. Di, estoy restaurado. He sido regenerado en el nombre de Jesús. I cover you with the blood of Jesus. Je vous couvre par le sang de Jésus. Te cubro con la sangre Be de covered with the Jesús. blood of Jesus. Te cubierto con la In the sangre de name of Jesús. Jesus. Be covered in the name of En el nombre Jesus. de Jesús. Be covered with the blood of Jesus. Sois couvert par le sang de Jésus. Freedom. Liberté. Libertad. This is the boy that is coming from the Spirit of God. Freedom. Liberté. Libertad. Believe it, believe it, believe it, believe it, believe it. Croyez-le, croyez-le. C'est la vôtre. Freedom. Créelo. Esta es la voz del Espíritu de Dios. Libertad. Liberté. In your career, freedom. Liberté dans votre carrière. Libertad en tu carrera. In your career, Votre carrière. En freedom. tu carrera. Libertad. Liberté dans votre carrière. Listen, listen, listen. This is the voice of God. This is the voice of God. In your career, Dans votre carrière. freedom. Liberté. En tu carrera. Libertad. I see you being restored. Je vous vois être restauré. Te veo siendo restaurado. Rejoice. Réjouissez-vous. Regocíjate. Watch your screen. Regardez vos Rejoice, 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 rejoice. Réjouissez-vous, Yes, réjouissez-vous. rejoice. Regocíjate. Rejoice, rejoice, rejoice. Rejoice, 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 rejoice. Rejoice Réjouissez-vous. Regocíjate. in Jesus' name. Dans le nom de Jésus. There's a woman there, you see flute coming out while the prayer is going on. The flute, like water, I don't know, just a substance is coming out of your body. Oh, Heidi, you are there. Come on, come. You have a medical report for that purpose. Come. Flute is coming out in your body. These are the things that's disturbing your peace. So, yes, check yourself, everyone. Tell your neighbor, check yourself. Examine-toi. Examínate en este momento. L'homme vient de prophétiser, il y a une femme, il y a des fluides qui coulent de son corps. This is the time to go. This is time of your freedom. C'est le temps de votre liberté. Check yourself. Este es el momento de tu Check libertad. yourself. Revísate. Examinez-vous, c'est le temps. Hallelujah. Check yourself. There's a woman there because I wanted to move there. There's also another woman there. You have a divorce letter.
So you are thinking of response because this child is so loving, you cannot separate with the father of this child. Okay, please come. Il y a une femme avec Jesus love you. lettre de divorce. Hallelujah. Man of God, please help me. I've been having fibroid, BP. I've changed parts 6 times. I even bought another one. Don't bother to go and rest. Everything will come out. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. There is still another woman too that, apart from this, that is there. Okay? So Jesus love you. Rejoice in your freedom. Rejoice in your freedom. Réjouissez-vous. Rejoice in your freedom. Regocíjate en tu libertad. Réjouissez-vous pour votre liberté. Rejoice in your freedom. Regocíjate en tu Begin libertad. to rejoice in your freedom. Réjouissez-vous dans votre liberté. Rejoice in your freedom. Empieza a regocijarte en tu libertad. Hallelujah. Begin to rejoice in your freedom. Réjouissez-vous dans votre liberté. Hallelujah. Hallelujah. Rejoice. Regocíjate. Rejoice. Réjouissez-vous. Rejoice. Regocíjate. Rejoice. Réjouissez-vous. Hallelujah. Rejoice. Give thanks to God. Give thanks to Him. Rendez grâce à The Dieu. Lord is good. Dale gracias a Dios. All Dios the es bueno. time. Dieu est bon tout le temps. I can hear Todo you. el tiempo Dios es bueno. Hallelujah. Our leaders, Que redima a tus líderes. God intervene.
Those who are here to rededicate themselves today, open your lips, Lord Jesus. Seigneur Jésus, Señor Jesús, Come into my heart. viens dans mon cœur, ven a mi Wash me corazón. with Let me pray with you. Give me your heart. donnez-moi votre cœur. Receive the voice of God. Hallelujah. We will not allow you to go unless that's your spirit satisfied. And you can see the state of your heart now. That joy you have lost for so long has been restored. La joie que tu as perdue a été restaurée. Received the prophecy from the man of God earlier on that there's a woman here that
coming out of her. Here she had the medical reports confirming that she is the very woman that the fluid is coming out of her. She's confirming the prophecy to be true. Happy birthday. The doctor diagnosed me with fibroid last year, and ever since then I've been bleeding all through. I've even suffered anemia. I've had to go through several blood transfusions, but I thank God I'm healed today. What is the document you're holding? This is my doctor's report, the scan I did, showing I have fibroids at three different locations in my organs.